Malawi Brief. Mbo tumwa makonda ana inu ndafika katsakuleni mugari moto mukatenge chakuti zimenezo ndi zimene zimavulaza kwambiri kaganizidwe kana chifukwa amaona ngati zikhali zikupitirira motero koma zimakhala kuti zaima zaduka zatha mavuto amakhala amenewo. Mabwana kuno anthu akuluakulu apirira ndikuona swa Yeremia Jihana aliko kuno akambala aliko kuno amwana veka aliko kuno anthu ochuluka mmene takambira muja Nkataina akutikira nda Chief Secretary to the President and Cabinet Dr. Justin Saidi amene akuimira mtsogoleri wa dziko lino His Excellency Professor Justin Saidi Peter Mutharika amene akupita kukayala nkhata kuimira mtsogoleri wa dziko la Malawi Professor Arthur Peter Mutharika. Iwowa ndi mlembi wamkulu mu ofesi ya nduna komanso President. Zovuta kwambiri zikuchitika pano natero ndithu kuti tili ndi anthu osiyanasiyana, tili ndi madala pano amene adava koso zoti kuli Brian Banda mumakondwera eti kwambiri. Ineyo Brian Banda ndi khazini wanga inuyo kwambiri ya ndiye ndinabwera kuno banja limene lili zovuta zakhazupitirirabe banja limeneli ya last Monday yoyo nabwera kuno chifukwa chomwali akwa mchemwali wanga amakhala kulilongo nawo titayika maliro athu kwa chinkango ndiye ndinabwera kuno chifukwa ndakwatira mudzi mwandiseni apongo zanga ndi amene anabereka Brian Ujeni Banda ankolo wanga timati Ronston Kalambalika Tifegula Kalambalika anazakwatira kuno nanenso ndakwatiranso kunonso kumudzi kwenikweni kwa bambo wawo wa Brian Banda ndikuti mudzi mwati Nkango kuno nakukhala kuti tagalukira amalume anga anakwatira kunoku mudzi mwanyine mene akwatira eneyo mwandiseni unachita malire ndi mudziwo wa achatamanga ndengati umene ankolo wanga anakwatira ndiye kunakhala kuti kuchoka kubwera kuno tinali pa ubale ndiye takhala pa ubale kwenikweni chonse ndeno Brian Bandayi nthawi imene kumwalira kwa ankolo wanga tinabwera titagona kumamawa ndiyeno panali wina wace timati Nyakabusa oweta ng'ombe anali ndi foni nthawi imeneyo mafoni akungobwera kumene ndiye Brian Banda anafunsa kundanunso muli ndi foni ndiye nanga foniyo mumaimbana ndani ndi ndani ndeneyo ndinachita naye chituta uyu ndi Nyakabusa oweta ng'ombe ali ndi foni akumpasanso ndi mafunso amene wawo ndiye kuyankha wanauna kuti ndimaimbana ndi aino aka ng'ombe amene ali bwana anga kuti ng'ombe inache ikatayika ndizipereka ripoti mwasangasanga ne pamene magazo nthawi imeneyo chifukwa ndiyeno inazona kuti munthu uyu ntchito ache zakhala yakafukufuku yotwankhane kwa anthu ndithu chifukwa ineyo inatenga zakilikacha tapumano sopano ndikuthokozeni ya ndimakhala kuchikwawa tiye makhwira tathokoza amene wakuti ndithu pali ubale waukulu ndi ya Brian Banda makolo anakwatira kuno ndakuti tsiku lina kutachitika maliro chimene akumbuka iwowa nchoti Brian Banda wadalipo ndiye patali wina munthu amene amaweta ng'ombe ngati mbusa ndadatulutsa foni munthuyo ndata Brian Banda mpaka dadabwa kuti kodi mpaka oweta ng'ombe mpaka ukhala ndi foni mumayankhulana ndi ndani ndiye akuti adachita chidwi kwambiri kuti zikuoneka kuti masiku anachita kuko chapita patali kwambiri chimene ngakhale anthu oweta ng'ombe kayogwira ntchito zanji paliponse pali ndalama so ngati wapeza ndalama nkulekeranji kugula foni majawa tili naye pompano
Nyamata amene acheza ndi Brian Banda kwa nthawi ya Itali. Ndakuona ni kuti simukuchimvetsa mpaka pa. Zosamvetsetseka zalizimusa pokhala kuti munthu amene anali one of icon in terms of broadcasting sector. Kufika kuno zosayembekezera kuti tsiku la lero tikanakhala tili m'manda muno kumayika Brian Banda. Ndaonako atolankhani ambiri magulu kukambiranabe kuti kodi muti replacement ya Brian Banda ingapezeka mophweka. Chimwene Mulungu amapereka lutso kwa munthu ina aliyense mosiyana malingana ndi magift Mulungu amene aonera kuti ndi mpase luso ili. Nkovutabe kupanga replace luso limene anali nalo. Aliyense Mulungu anamudalitsa mosiyana. Tivomereze mwachidule kuti zativuta mene zachitikira. Pepani kwambiri ameneyo mzathu Majawa amene nkhani ndi Director General wanu pamene mukumpereka Soni dziwana ndi Brian Banda simungachite kumfunsa ndi anyamata oti agwira kwambiri ndi atolankhani osiyanasiyana. Ndikumbuka mbuyomo iyeyo ndimayankhula nayeyo amalumikiza kwambiri kuti amene mungapanga china chilichonse chitika imeneyo iyeyi ndi amene mumagwira nawo ntchito malemu Brian Banda kuti tiyeni tikagwire ntchito imene ya banki atipempha ndiye inenso ndikumudziwa Majawa nagwira naye ku ntchito very closely nthawi imene tinali ku amene atikire nkhata Banda lero wakuchoka ngati the Director General ndindo ukulu kwambiri umene superekedwa kwa anthu chisawawa ayi amapatsa anthu amene ali nkuthekera kuti adzagwirizane bika nkhata kuti akhoza kusintha dziko lino onse amene ali munduna kuti ndi chaboma tipemphe nduna zonse ayinde pano amene atsogolere ndi nthawi imene Secretary General achipani cha Democratic Progressive Party DPP amene ndapita mukhito akhale akutsogoleranso nduna zina kumeneko. Tinatero kuti kuli anthu ambiri amene akuoneka Joseph Mwanaveka tikuonanso chambali inayi kwakhala Rosa Mbirizi kuliso RG amati Regional Governor achipani cha DPP Charles Mchacha ndi anthu ena ochuluka amene akukayala nkhata tsopano ndi kuti chipani cha DPP ndatsogoleri awo nthawi ino ndi yawo kuti atha kukayala nkhata. Secretary General komanso nduna zonse zili pano nazonso zipereke ulemu otsiriza kwa malemu Brian Banda masanano kupereka ulemu otsiriza kuvomereza ndi kuyika signature kuti Brian Banda wapitadi zimene timangokamba ngati nkhamba kamwa chabe koma tsopano ndizoonadi ndipo nthawi iliyonse pangotsala maminitsi ochepa kwambiri amene anthu akati amaliza kuyika nkhata pakhale kunyamuka kumusiya Brian Banda ekha zomvetsa chisoni kwambiri. Munthu amayenda ndi anzake kulikonse ndipo udindo umene adapatsidwa posachedwa malamulo a ntchito imeneyo umayeneranso kukhala ndiwo kuyendetsa koma lero sewo ubale umenewo watha. Amene atikire nkhata yathu yotsatira ndi Regional Governor achipani cha DPP ku South komanso Director of Women zozolika kope tike nkhata tsopano zosamvetsa kuti kodi muti palemekezeka Mchacha komanso Mai Mainja nthawi yanu tsopano zotani. Ndikuona ndithu magulu anthu olemba nkhani pena ndikuona gulu lina pena gulu lina onsewo akukambiranabe kuti kodi muti zatelemu zikhale motani. Rhodes Nsonko tili naye pompano nayenso akuoneka kuti sakumvetsa chachitikachi. Pepani kwambiri pano tsopano zikomo kwambiri Robert.
tsiku lovuta kwambiri, tsiku limene zanitengera nthawi kuti kuyiwala zimene chachitikachi ku Malawi kuno. You know, Robert Brian ndi munthu amene ine ndagwira naye ntchito kwa kanthawi ndithu, andi mwinapo wauza anthu amene akutimvera kunjako amene kayakuonera kunena kuti Brian ndi munthu amene anagwira maprogramu ku Capital FM kuno mbeko kunali maprogramu ngati Capital Street Talk, Sunday Round Table, News Talk. Ndipo pamene amachoka Brian ku Capital FM kupita kugwira ntchito ku nyumba ya chifumu mchaka cha 2012, maprogramu amene aja adandisira ine ndi amene tidatenga maprogramu amene kumapita nawo kutsogolo, koma sizinangochitika mwa overnight. Brian ali munthu amene amandiphunzitsa kapangidwe ka program amene aja. Nthawi zambiri akamapita kwachita ma interview anthu amayesera anditenge pena amandiuza phiri bwana tikhale pano kodi tukapanga interview Bishop James Tengatenga tikamfunse chani